Hello, a chàirdean, agus fàilte gu Cluicheamaid, far a bheil sinn an-diugh a' dol a chluich beagan Halo Infinite, ach chan eil mi nam aonar an-diugh, còmhla rium sa gheama, tha Rengarg, bidh sibh eòlach air bho Twitch, ach Seumas Hind. Hello, a Sheumais. Hello, ciamar a tha thu? Tha gu dòigheil, ciamar a tha thu fhèin? Ah, gu dòigheil, cuideachd. Sure. Agus tha sinn a' dol a chluich beagan Fiesta. Chan aithne dhomh Halo Infinite cho math sin, ach tha sinn a' dol ga chluich, agus bidh Seumas nas fheàrr na tha mise, agus tha mi dìreach, tha sin taghta leamsa. Bidh, yeah, no. Tha mise nas fheàrr na Seumas ann an geamaichean, dìreach ann an geamaichean far a bheil, fhios agad, chance ann, no, mar, tha mise math le blue shells agus rudan mar sin, ach ann an geamaichean sgileil. Ach chan eil sin buadhach. Tha mi math aig Smash Bros. Sure, ach tha mi math air Smash Bros le na items air, mar gum biodh. Ah, aha, sure. Chan eil mi aon de na daoine sin a bhios a' dol a-steach gu Smash Bros a' cantainn, like, tha mise a' cluich mar Ganondorf, oir tha e 65% nas làidire na Captain Falcon agus 's urrainn dhut seo a dhèanamh. Tha mise dìreach mar, ooh, hammer! Well, tha e gu math slaodach, ach 65 a-mach às a' cheud. Oh, okay. Tha fhios agam dè rinn sibh an sin. Oh, oh. So, dè an dath a th' anns an Spartan agad? Tha an Spartan agamsa glas an-dràsta. Chan eil mi air obrachadh a-mach mar a gheibh mi cosmetic. Mar sin, 's e dìreach bland, bland Spartan agam. Ah. Is toil leam na... Bodach na Nollaig, is Bodach na Nollaig. Yeah, tha gu math Nollaig ann. Iolaire. Hey, dè th' againn an seo? Ah, Sentinel Beam agam. Ooh, grappling. Tha, dè an t-ainm a th' air, rud a bhios ag innse dhut càit a bheil a h-uile duine eile. Oh, oh. Oh, tha mi air basgadh. Yeah, chunnaic mi sin, tha mi a' ruith air falbh. Okay. Oh, oh. Shotgun. Dè tha a' Ghàidhlig air shotgun? Oh, chan aithne dhomh sin, Seumas. Pacifist, pacifist. Chunnaic mi sin cuideachd. Okay, that's Jean. Okay. An fhaca mi, oh. No. An sin. Oh, oh. Is an sin. Agus an sin, no scope. An sin. Synergy. Sniper agam agus claidheamh agam. Prepared for every situation. Oh, air mo chùlaibh. Sin sin. Hello, Logie Bear, ciamar a tha thu? Tha sinn gu dòigheil an seo, mi fhìn agus Seumas. Oh, oh. Ah. Okay, that's Jean, that's Jean, that's Jean. Oh, oh. Sgoinneil fhèin. Mar a chanadh iad ann an Call of Duty, it's always faster to switch your sidearm. Tha mi air ceathrar a mharbhadh. Dìreach ceathrar. Chan eil mi a-riamh air ceathrar a mharbhadh sa gheama seo. Chan eil mi idir cho math sin. Tha còig agam. Ah. Killing spree. Okay, dè th' agam? Gunna agus gunna. Agus bhàsaich mi sa bhad. Oh, bhobh. Bhàsaich mi dìreach sa bhad an sin. Oh, bhobh. Okay, dè th' agam? Oh, I like rocket launcher agam. Go! Ow! Well. Dè th' agam? pistol agus rudeigin eile. Chan eil seo seachdain sa chaidh, 's bha mi uabhasach air, dìreach sgriosail. Tha mise uabhasach air cuideachd a laghaidh air. Oh! Chuir thu triùir an sin, ach, ioch. Dè th' agam? Boost, okay. Sgoinneil. Whoa, whoa, shot, shot, shot. Am faca tu sin? Chan fhaca mi e, ach chunnaic mi e, is agad, notification mar gum biodh. Triùir leis, yeah. An grenade. Agus dithis leis an rocket sin. A' cunntadh mi fhèin. Ah, bhobh. Oh, bhobh. Okay, dè tha sinn a' dèanamh? Dè th' agam? Ah, Cinder Shot. Tha mi eòlach air a' chuid armach anns a' gheama seo. Tha, air cuid dheth, tha mi air beagan den champaign a chluich, ach chan eil mi eòlach air a h-uile rud. So, tha, well, sin aon armach anns a' champaign, ach chan eil cuid dhiubh cho math, Ceart. leis an Spartans. Mar Sentinel Beam, tha e a' togail caran fada. Ceart. Airson a bhith, well, math gu leòr. Ò, tha òrd agam. Ò, tha e dìreach gu math an sin. Yeah, a' laghaidh bheir agus a' geàrr-ruaig, yeah, chan eil mise uabhasach math air na geamaichean shooters a bharrachd. Thoir an aire. Skewer. Oh, math. Oh, bhobh. Dè tha ag ràdh an sin? Oh, bhobh. Well, tha sinn a' dèanamh gu math. Chan eil mi riamh air multiplayer a bhuannachadh an seo. Oh, tha mi a' smaointinn gu bheil rocket launcher agus claidheamh agam. Oh. Deagh chombo. Deagh chombo gu dearbh. Ach càit a bheil e? Uf. Ah, bha lag agam an sin agus chaill mi an neach a bha mi a' sireadh. Ach fhuair mi an sin e. Well, tha ochd agad. Is e sin sgoinneil. Well, bha dithis againn an sin le rocket launchers agus chaidh sinn an aghaidh a chèile agus cha do bhuail duine againn a chèile. Well, bha rocket launcher agam cuideachd, is, well. Oops. No. 'S e dìreach mi fhèin a bh' ann sin. Chan fheum sinn ach aon bhurt a bharrachd, a Sheumais. Bha mi ag ur timcheall air. Yes! Sin sin. Uf. Cha do rinn mi cho math an sin. Well, tha mi a' smaointinn gun do rinn, fhuair thu triùir le aon grenade. Dìreach 17. Oh, is tusa. Nuair a bha mise a' cluich seo feasgar an-diugh, fhuair mi aon. Cha robh an sgioba agam uabhasach toilichte leam. Ooh. Hey, beagan a bharrachd. Dìreach 17, fhuair mise ceithir. Tha mise ag aontachadh leis an laghaidh bheir sin, mar a tha mise. Dè th' againn an seo? So dè accolades a bh' agad? Ò, cha robh fhios gun robh accolades ann. Ciamar a gheibh mi lorg orra? Kills 10. Player recap. Kills 10. Sin an aon rud air a bheil dath. Chan eil mar Splitgate, nuair a tha an-còmhnaidh distance portal agam. Ach fhuair mi dhà no-scope. Kill an enemy with a power sniper rifle without zooming. Dè mu do dheidhinn fhèin? Well. Triple kill, killing spree, cluster lock, double kill, last shot, from the grave. Well, sin agad e. Tha mi an dìochuimhne a-rithist. Oh, no, no, sin e. Hi. Oh, oh man. Chì sinn mar a thèid dhuinn an turas a tha seo. Cha chleachd mi portal sam bith anns a' gheama sin. Yeah, sin an aon rud a dhèanadh an geama seo nas fheàrr. First time chat. Portals. Fàilte ort, Darb Barkle Farker? Duilich ma tha mi a' cantainn sin ceart, fàilte ort. Smaoinich mi gun robh seo Splitgate air toiseach. Seo, aye, tha e math coltach a thaobh stoidhle. Ach 's truagh nach urrainn dhut portals a chleachdadh ann an Halo Infinite. Aon latha, 's dòcha. Aon latha. Halo Gate. Uill, sin an rud, nuair a bhios tu a' streamadh Splitgate, bidh e a' cleachdadh an seann ainm aig a' gheama a tha sin, agus b' e sin Portal Wars. Ach 's dòcha gun do dh'atharraich iad sin leis nach robh iad airson muinntir Portal a choinneachadh sa chùirt, mar gum biodh. Ok, seo sinn. Cobra. Cobra. Sweep the leg! Ò, tha àrd agam. Oh. Oho! Siuthad. A h-uile duine. Gain the lead. Threat sensor acquired. Threat sensor. See you now. Ah! Càit a bheil iad? An seo? Ah, cuideachd agad. Ah, bhobh. Well, tha mi a' smaointinn gun d' fhuair mi an neach a mharbh thusa. Ò, bhobh. Ach cha d' fhuair mi mòran às dèidh sin. Dè th' againn? Oof. Ah. Headshot. Well, nach eil sin truagh. Tha mi airson kill steal a dhèanamh. Oh, whoa. Bha mi dìreach gus leum às do dhèidh agus bhuail cuideigin le àrd mi. Oh, agus tha pistol agam. Sgoinneil. Oh, tha iad gu math feumail. We have eyes everywhere. Oh, well, fhuair mi marbh, fhuair mi murt le pistol an sin. Okay, tha threat sensor agam. 'S toil leam na ragdolls sa gheama seo mar Skyrim air speed. Yeah, sin fìor, a Lonely Bed. Okay, dè th' agam? Shotgun air choreigin. Bulldog ainm a' ghunna seo. Ah, sin an shotgun, okay. Uf, uf. Ah, that's me, aye. Oh, no! Uff. Uff. Cho clia. Oh, oh. Oh. Ioch. Air ar cùlaibh. Oh. Chan eil mi cho math leis an rocket launcher. Double kill. Tha e gu math sìmplidh air chleachdadh, really. Uff, uff, air mo chùlaibh, air mo chùlaibh, air mo chùlaibh. Ort. Okay. Okay. Dè tha thu a' cluich airson an geama seo? Tha mise a' cluich air PC. DS. Oh, tha claidheamh agus òrd agam. Tha mise ga chluich air a' PC, ach tha e agam air an Xbox. Chan urrainn dhomh streamadh bhon Xbox. 'S fheàrr leam a bhith ga chluich air an Xbox. Ach tha Game Pass agam. Chan eil mi air a' gheama a cheannach. Ach airson multiplayer, chan fheum thu an geama a cheannach. Dìreach 10.99. Agus tha Ubisoft Plus a' tighinn gu Game Pass, am faca tu sin, a Sheumais? So, cha bhi feum agam. Yeah, tha e a' tighinn gu Game Pass. So, cha bhi feum agad geama Assassin's Creed a cheannach a-riamh a-rithist. Wow. Hey. Ah, whoa. Yeah. Eil thu a' cluich le controller no luchag? Tha mi a' cluich le controller. Dìreach an controller Xbox agam anns a' PC agam. Tha e ag obair math air an PC le Xbox controller. Aye. Oh, yeah, tha mi fhìn air an Series X. Sure. Ach ma tha mar, you know, 120 FPS agad, mar a chanar iad sa Ghàidhlig. Tha mi cinnteach gum bi sin gu math feumail. Okay. Well, carson a rinn thu sin? An ainm a-nis. Sin nas fheàrr. Ah. Oof. Oh. Oh! Killing spree. Oh. Pick up grapple shot. Grapple shot obtained. Oh! A-rithist! Sin còig? Leis an claidheamh? Oh, wow. Sia? Sia? No. Oh, càit a bheil a h-uile duine? Tha fhios, tha fhios. Ah. Oh, wow. 16. Oh, yuck. No. 'S fheàrr leam seo, tha sin duilich. Tha mòran sa chat. Logie Bear, chluich mise le luchag air Xbox, ach 's dòcha gum bi mi nas fheàrr le controller air sgàth 's gu bheil luchag trackball agam. Aye, dh'fhaodte gum bi controller nas fheàrr, aye. Gael Ruadh, tha controller nas fheàrr airson geamaichean RPG nam bheachd-sa. Aye, is toil leam airson geamaichean RPG a' controller. Logie Bear, 's fheàrr leam shooters a chluich air Switch le motion aim. Chan eil mi air mòran shooters a chluich air a' Switch. Chan eil mi air, dè fhuair thu, Hamish? No, bha sin gu math. Yeah, chan eil duine sam bith air a' phlanaid. Agus geamhradh, tha PS5 agamsa agus rinn iad rudeigin neònach leis a' controller aca. Yeah, tha mi air cluinntinn mòran mu dheidhinn, an e DualSense ainm a' controller sin? Adaptive triggers. Sure, yeah. Yeah, chan eil mi fhèin air PS5 a chluich fhathast. Chan eil mi air fear a lorg, really. Well, chan eil mi ceart airson fear, bu chòir dhomh ràdh. Tha iad ro chosgail an-dràsta. Ach, aye, yeah. Yeah, na haptic feedback, is a h-uile rud mar sin, na faclan a bhios iad a' cleachdadh sa press release, ach chan eil sgath agam dè tha ciallachadh. Well, haptic feedback, nach e dìreach buzzword a tha sin. Yeah, sin a bha mi a' ciallachadh. Oh no, chan e a bha sin, a Sheumais. Ah, ioch. Oh. Mise. Logaidh Bèar a' cantainn, aye, is mise an aon duine a tha a' còrdadh ri motion aim. Yeah. Is toil leamsa motion aim. Dìreach chan eil mi air tòrr shooters a chluich air a' Switch. Geamhradh a' cantainn, chan eil mi cinnteach dè tha mi a' smaoineachadh mu na tèin. Sure, yeah, tha mi a' dèanamh fiughair air latha cuid de na geamaichean PS5 a chluich. Ach tha mi an dòchas gun cùm iad orra dìreach a bhith a' toirt na geamaichean PS5 dhan PC. Oir tha God of War, tha Horizon Zero Dawn, is a-nis tha Final Fantasy VII Remake uile air tighinn dhan a' PC, so. Bidh tòrr dhiubh fhathast. Yeah. Fhathast a' tighinn gu PC. Aha. Anns an àm ri tighinn. Tha mi sin. Yeah. Cluichidh mi Paladins air Switch, sin geama a tha mar Overwatch ach airson daoine aig nach eil airgead. Okay, chan eil mi air cluinntinn mu dheidhinn Paladins. Oh, well. Aye, yeah. Cuid de na, an rud a tha air tachairt leamsa o chionn ghoirid, 's e gu bheil mi airson deagh gheama Spider-Man a chluich, ach chan eil inneal Sony agam. Agus tha sin doirbh. Yeah. Dìreach ruith mi a-steach gu sgiath, shield aig cuideigin, agus bhuail mi le òrd iad. Chluich mi an geama Spider-Man air PS4. Bha e gu math spòrsail. Yeah. Bha e mar, well, bha e a' faireachdainn mar a bha Spider-Man a dhà a' faireachdainn aig an àm. You know, a bhith, dè am facal air swinging? Well, chan eil fhios agam. Oh, tha mi duilich, duilich, seo PG. Aye, yeah, tha mi air sin a chluinntinn mu dheidhinn a' gheama sin. Bha mi gu mòr airson Miles Morales a chluich. Bha deagh choltas air sin. Tha e gu math goirid, tha mi a' smaoineachadh. Ceart. Dìreach, ma tha mi cho ceithir, còig uairean, tha mi a' smaoineachadh, an story. Is toil leamsa geama goirid. Right. I picked up the grapple shot. Chan eil mi a' dèanamh cho math anns an geama seo. Tha mise dìreach gad leantainn, a Sheumais. Grab your grav hammer. Ah. Tagged one. Shot's mine. Càit a bheil a h-uile duine? Chan eil fhios agam. Chan fhaca mi duine son, well, mionaid. Yeah. Sin mar sin. Is mi a' smaoineachadh gu bheil iad am falach an àiteigin. Oh, fhuair mi lorg air aon dhiubh. Aon dhiubh an seo. Agus mharbh mi e. Oh, okay. Ah, fear air mo chùlaibh, fear air mo chùlaibh. Fear eile. You're dead, get it, shoot, oh, cho-làidir. Tha dhà dhiubh le òrd. Ah, right. Oh, no. Oh, oof. Rinn iad deagh flank an sineach. Deagh flank? Yeah. Chan eil e Gàidhlig airson flank. Ò, bhobh. Tha dùil an seo. Ò, bhobh. Gur e ainm. Joe Flank. Joe Flank. Mister Joe Flank. Mister Joe Flank. Tha aon aca agus tha grapple hook aige agus òrd agus tha e gu math cunnartach. Mar Spider-Man ach le òrd. So, mar Spider-Man. Yeah, sin e. Ah, bhobh. Chan eil sinn a' dèanamh cho math an seo, a Sheumais. Oof. Right, dè th' againn, dè th' againn? Rocket launcher. Tha aon aca far a bheil mise. Ah! Full of turrets. Tha fear eile far a bheil mise. Oh. Just on talamh a-nis. Craft pistol. Hooray. Ah. Ah, tha claidheamh aca, tha claidheamh aca, tha claidheamh aca. Ah, chuir mi e. Oh, bhobh. In the grave. Repulsor obtained. Pop their shields. Oh, bhobh. Okay. Hasta la vista. Your ammo reserve is depleted. Eil fhios agam dè th' againn an sin? Uf, uf. Chan eil sgath agam dè th' againn. Okie dokie. Pistol agus rocket launcher. Sgoinneil. Ai, ai, ai. Chan eil sinn a' dèanamh gu math, a Sheumais. Chan eil. Idir. Oh. Agus a' pistol agam a-rithist. Agus sensor. Only dhà agam. Oh. Oh. Well. Chan eil mi cho toilichte leis sin. Ai, ai, ai. No sin. Oh, bhobh, chan eil sin a' dèanamh. Chan eil dol gu math. Right. Dìreach dè. Okay, seo na sead. Oh. Seo na sead. Shotgun, grapple hook. Agus assault rifle. Yeah. 5 minutes remaining. Oh, ho, ho, ho. Ah, bhobh. Fiù 's aig sin, tha e gu math. Ah. No, thusa air eòlas. Dè tha seo? Ah, bhobh, thusa ann. Oh, yeah. Ah! Joe, Foley work an sin. Oh. Oh, bhobh. Oh, bhobh, a chàirdean. Oh, bhobh. Ah, Iolaire. Oh, well, chì sinn na fhuair sinn an turas sin. Chreid mi gun d' fhuair mi mòran accolades. Okay, dè fhuair mi? Ach tha mi a-nis level 2, ìre a dhà. Oh, true. Dè sin? Save yourself or an ally by interrupting an enemy's energy sword launch. Sin agad e. Cha d' fhuair mise... Gaisgeach. Sìon. Bha deagh accuracy agam. Gu dearbh. Ciad turas. Oh, bhobh. Oh well, dè eile a tha thu a' cluich an-dràsta, a Sheumais? Chan eil fhios agam dè tha mi a' cluich. Oh, tha mi a' cluich geama air an t-ainm Danganronpa. Oh, sure. Danganronpa! Deagh gheama! Gu math neònach. Gu tur neònach. So, chluich mi a' chiad fhear. So, chuir mi crìoch air sin air Diluain, or something. Is fhathast chan eil e a' dèanamh mòran ciall. Tha mi air tòiseachadh Danganronpa 2. True. Is a-rithist, chan eil e a' dèanamh ciall sam bith. Yeah, sin, yeah. Sin mar a tha Danganronpa, tha mi a' smaointinn. Tha ar caraid Ismay, a Teacup Gamer air Twitch, tha ise air Danganronpa 1 agus 2 a chluich air Twitch, so 's urrainn dhut na reactions aice-se dhan gheama fhaicinn. Oh, sin inntinneach. Yeah, tha. Ah. Nein. Seo dìreach mar Danganronpa. Sin an geama a th' ann. Ach chan eil teddy bear anns a' gheama seo, chan eil mathan beag. Tha barrachd sùil ann an Danganronpa. Tha. Agus tha sin car èibhinn, nuair a bhios tu a' smaointinn mu dheidhinn. Ach dè dath a th' air? Pink. Ah, woher bekommen die die ganzen Waffen? An cuala tusa sin, a Sheumais? Cha chuala. An e air an game chat a th' ann? Tha mi a' smaointinn gur e, tha mi a' smaointinn gu bheil mise... Chan eil game chat agam air a' chunntadh, chan eil mi airson ag èisteachd ri clown. Dà mhionaid, tha mi dol a chur game chat agam, yeah, tha mi... Nuair a tha iad gam murt. Tha eagal orm gu bheil mi fhèin air a bhith a' bruidhinn fad na h-ùine air, oh, cool, match chat, lobby chat, cuir sin, yes. Well, dè idir a tha iad a' smaoineachadh? Okay, so a rèir choltais, tha a h-uile duine air a bhith gam chluinntinn, is mi dìreach a' bruidhinn sa Ghàidhlig, agus chan eil iad air a bhith gad chluinntinn, a Sheumais, anns a' gheama seo, so tha mi dìreach ag èigheachd, ag èigheachd, ag gàireachdainn agus a h-uile sìon. Yeah. Ach tha coltas gu bheil an stream ceart gu leòr, so tha sin taghta. Tha sin. Oh, wow, bhàsaich mi a-rithist. A-rithist, chan eil sinn a' dèanamh idir cho math an-seo, a Sheumais. Oh. Ach tha claidheamh agam a-nis, so rudan gus atharrachadh. Ah, oh, tha pistol agam. Oh, oh, oh. Hooray. Ooh, agus shock rifle. Oh, well, bha shock rifle agam. Oh, oh. Tha mise dìreach a' fuireach sìos anns a' bhasement, mar gum biodh. Leis gu bheil shotgun agus claidheamh agam. Ah. Tha e cuideachail ma thigeas sibhse sìos. Tha mi air an aire aca a ghlacadh. Okay. Agus bhàsaich mi. Oh, yeah. Bhàsaich mise cuideachd. Oh, okay, okay. Tha claidheamhan aig dithis. Tha shock rifle agam agus skewer. Okay. Ooh. Air coltas tha posse aca. Uh-oh. Tha iad a' tighinn. Tha iad a' tighinn. Ai, ai, ai. A Logaidh Mhòir, a h-uile trip a bhios mi a' bàsachadh, bidh mi dìreach a' coimhead sa chat agus sgoil sin às dam. Agus tha e an-còmhnaidh freagarrach. Yeah, tha iadsan a' cluiche mar deagh sgioba. Chunnaic mise sin. 'S math a rinn sibh. Influential. Get 'em, boys! Oh. Halfway to victory. Oops. Cha robh sin cho glic. Aha, claidheamh. Strike. Tha na gunnaichean cho eadar-dhealaichte na Halo eile, is toil leam iad. Yeah, tha na gunnaichean an seo a' còrdadh rium. Chan eil really cuimhne agam air na gunnaichean anns na geamaichean Halo eile. 'S fhada on a chluich mi iad. Oh! Xbox, record that. Well, actually. Smash in. Ma tha thu air cluich beagan air an campaign, bidh fhios agad dè cho cool a tha an grapple. Tha, tha cho math. Tha cho math. Ò, Joe, sabaid claidheimh ann an. Oh. Okay. Oops. Tha mi beò fhathast. Okie dokie. Carson a tha na nàimhdean agad daonnan a' faireachdainn nas làidire? Hacks. Tha mise ag aontachadh, a Logaidh Mhòir. Chan e gu bheil mise dona air a' gheama seo, 's e gu bheil iadsan uile a' cleachdadh hacks. Feumaidh gu bheil sin na tachairt. Mise cuideachd. 'S ann aon hack agam, dìreach airson Oof. A bhith a' dèanamh cinnteach nach bi mo charaid buannachadh. Hey, dè th' agam, dè th' agam, dè th' agam? Tha mi a' smaointinn gu bheil mi math le claidheamh, ach chan eil mi math le mòran eile. Oh, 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 oh. Oh, chan eil fhios agam mar a thachair sin, nach thachair e? Thachair e. Right, dè th' agam? Pistol. Agus threat sensor. Sgoinneil. Bye bye. Oof, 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 oof. Nis, càit a bheil iad? Oh. Oh. Well, spaceship againn. Chan eil fhios agam a-nis. 5 minutes remaining. Oh, oh, oh. Fhuair mi dìoltas, a Sheumais. Is a-nis tha mi dol a ghoid an òrd a tha sin. Ulterior motive. Nis, càit a bheil iad? Chan eil ann a shin, a bheil? Frag obtained. Tha Banshee againn. Sin sgoinneil. Okay. Oof. Oh. Càit a bheil? Tha baddie ann. Team nearing victory. Cò bha anns an Banshee sin? Just chan eil fhios agam. Oh, bhobh. Oh. Oh! Oh! Well. Trobhad, a Sheumais. Tha barrachd sgòr aig a' charaid againn a-nis. Ha? Oh. For the Horde, et cetera. Leroy Jenkins! Yeah, cha deach gu math. Feumaidh sinn battle cries nas fheàrr. Well, tha mi a' smaoineachadh gum feum sinn a' cluich nas fheàrr còmhla. Mar a tha cluiche mar sgioba, yeah. Aha. Ciamar a chaidh sin dhut, a Sheumais? Well, well. Tha mi aig mullach an scoreboard. Airson an sgioba agam. Càit a bheil e fhèin? Is cinnteach aig bonn. Oh, oh. Ag obair còmhla mar sgioba. Ok, 's dòcha an ath thrip gun obraich sinn còmhla mar sgioba. Oh. Aye, tha mi fhèin an-dràsta a' cluich The Witcher 3. Oir chan eil mi riamh air crìoch a chur air. Agus Oh, cho math. Leis gu bheil mi a' coimhead The Witcher an-dràsta, shaoil mi gun robh còir agam tilleadh gu The Witcher 3. Ach, tha e dìreach, is toil leam e, is toil leam e, ach tha e cho slaodach ann a bhith mar a' dèanamh level ups agus rudan mar sin. Agus ma tha thu a' dol an aghaidh uilebheist a tha fiù 's mar còig levels nas àirde na thusa, tha thu dìreach marbh. Well, a bheil eòlach air cheesing? Bha mi a' feitheamh, bha mi a' feitheamh. Caiseachadh. Caiseachadh, yeah, sin. No, bha mi a' feitheamh ort a bhith a' cantainn, a bheil eòlach air git gud? Dìreach git gud, right? Oh. Tha mi a' dèanamh fiughair, actually. A' bruidhinn mu git gud, tha mi a' dèanamh fiughair ri Elden Ring an ath-mhìos. Oh. Yeah, tha fhios nach eil thusa, ach tha mise. Yeah. Rinn mi pre-orders a h-uile càil. Well, 's e dìreach Dark Souls Breath of the Wild a th' ann, nach e? Yeah. Tha sin sgoinneil. Tha dhà sheòrsa daoine ann. Chaidh mo mharbhadh, ach mharbh mise an neach a mharbh mise. Right, dè th' agam? Sgioba. Tha sgioba agad. Mar sgioba. Tha bràithrean agad. Well, càit a bheil thu a-nis, a Sheumais? Càit a bheil an sgioba? Mharbh mi an neach a mharbh thusa. Marbh? Oh. Oh. Oh, oh, bhobh. Oh, bhobh. So, mharbh mi an neach a mharbh thusa, is an uair sin mharbh mi cuideigin eile, is an uair sin fhuair mi kill assist air cuideigin eile. So, sin mi airson an round a tha seo. Tha mi an dòchas nach eil feum a bharrachd agaibh orm. Ammunition low. Gravity hammer! Ah, chuir cuideigin claidheamh. Bhobh. Gravity hammer. Tha mi air bhioran airson Elden Ring, ach a làn is gum bàsaich mi ann an diog air an title screen. Aye, mise cuideachd. Sin mar a tha, mar a bha, mar a tha, is mar a bhios. Càit a bheil thu? Ai, ai, ai. Aye, so tha mi cuideachd a' smaointinn mu dheidhinn Deathloop fhaighinn airson a' PC. Tha sin, oh, Tha e air PC cuideachd. Tha, yeah. Oh, seadh, tha e air Steam. Yeah, tha e leth-phrìs an-dràsta. 25 not. Going on. Ma tha thu airson multiplayer a chluiche, a Sheumais, dìreach leig fios. Oh, chan eil mi cinnteach mu an PC agam. Ma tha Oh, aye, yeah. Cumhachdail gu leòr. Sin a' dèanamh ciall. Right. Tha mi a' dol a fuireach faisg air an sgioba. Tha mi ag ionnsachadh. Tha mi ag ionnsachadh. Càit an deach an sgioba? Sin e. Fhuair mise. Fhad 's a bha e gad mhurt, fhuair mise. Agus fhuair mi cuideigin eile. Fhuair mi Killjoy agus Reversal. Chan eil mi cinnteach na tha iad sin a' ciallachadh. Ooh, chan eil sinn a' dèanamh gu math idir. Bha mise a' smaointinn leis gu bheil mise a' dèanamh gu math, gun robh sinne a' dèanamh gu math, ach chan eil. Well. Chan eil. Well, very okay an seachd. Och, chan eil. Chan eil dad aice. Right. Oh, oh. Neoni. Okay. Neoni. Neoni. Right, tha mi air cùl cuideigin. Sgoinneil. Ah, Skipper. Skipper! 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 Skipper. Nan robh, oh, Hamish, dè thachair? Skipper. Oh. Skipper. Yeah, nan robh lèintean-T againn airson Cluicheamaid, bhiodh aon duine a' cantainn "Ò, bhobh", agus bhiodh am fear eile dìreach a' cantainn "Skipper!" Le puing èigheach, an e? Exclamation mark. Och, chan eil rud sam bith èibhinn ann. An seo? Ah, bhobh. Oh, Skipper. Skipper. Feumaidh sibh stream Sea of Thieves a dhèanamh, bhiodh sin inntinneach. Aye, bhithinn deònach sin a dhèanamh. Ah. Yeah. Chan eil mi really air Sea of Thieves a chluich. Tha feum agam ionnsachadh agam son mar starboard. Sure, aye. Yeah, gheibh sinn aon de na leabhraichean sin, mar faclan mara sa Ghàidhlig, agus an uair sin, nì sinn obair dhachaigh mus cluich sinn Sea of Thieves. Ah, tha an t-uabhas leabhraichean mar sin. Aha! Okay, Robbie, stad agus lorg an sgioba. Skipper! An Skipper! Skipper! Tha mi cinnteach gum bi leabhar air choreigin mu dheidhinn sin le Iain Mac a' Ghobhainn. Oh, well, tha an t-uabhas aig Iain Mac a' Ghobhainn a-mach air a' mhuir. Cha chreid mi gu bheil mòran aige mu dheidhinn spùinneadair mara ge-tà. Well, a bheil an leabhar Old Man in the Sea? A bheil sin air a bhith eadar-theangachadh? Cha chreid mi gu bheil. Darbackle, oh, chaill sinn a-rithist. Tha Darbackle Farker a' cantainn mise cuideachd, Logie Bear, sin dìreach an slighe Dark Souls. 'S e gun teagamh. Agus ma tha ùidh agaibh ann an Dark Souls, tha videothan Dark Souls a trì againn air Cluicheamaid air a' YouTube. Agus 's dòcha gun cluich mi beagan Elden Ring nuair a thig e a-mach. Chan eil fhios ged tha, oir tha mi air fhaighinn air an Xbox, agus chan eil dòigh agam streamadh bhon Xbox an-dràsta. Ach chì sinn. Chì sinn. Aye. Oh well, a Sheumais, a bheil thu airson aon eile a chluich no stad an sin? Aon eile. Aon eile, okay. Aha. Fhuair mise Killjoy, end an enemy's killing spree. Agus Reversal, kill an enemy who attacked you first. Sgoinneil. Dè fhuair thu fhèin? Chan eil fhios agam. Oh, most improved. An d' fhuair thu sticker le Joe Earp air? Yeah, Joe Earp, yeah. Yeah, smash in. Bha mise còir, coibhneil agus cuideachail. Cha robh mi còir. Cha robh mi coibhneil. A luchd-èisteachd, bidh ag ràdh, bidh sibh deònach aig toiseach tòiseachaidh agus an uair sin mar a bhios cuideigin a' sgioba agad 10 tursan agus an dèidh sin bidh sibh airson a' gheama a chur dhe PC-an agaibh. Yeah, tha sin fìor, luchd-èisteachd. Gun teagamh. Gun teagamh. Ò, agus cuideachd, a luchd-èisteachd, tha mi air The Banner Saga Trilogy fhaighinn. So, bidh agam ri sin a chluich aig àm air choreigin. Tha mi a' dèanamh fiughair ris a sin. A-nis, leis gu bheil mi crìochnaichte le Assassin's Creed Valhalla, agus tha feum agam geama eile Lochlannach a chluich. Ach chan eil fhios agam. Slay. Ok. Seo sinn. Ok. Tha iad air a chur airgead anns an gheama seo. Tha mi cinnteach gum bi iad, oh, ok. Hamish. Dè fon ghrèin? Pratfall, tha mi a' smaoineachadh gu bheil an t-ainm a th' air. Ah! Tha mi air dà dhiubh a mharbhadh. Wow. Och, chan eil mi eòlach. Hamish! Seo. Tha mise air a h-uile mharbh fhaighinn airson an sgioba againn. Oh no, chan eil a-nis. A Hamish, an do bhàsaich thusa a-rithist? Oh, tha mise air faighinn a h-uile bàs. Hubris. Ah, uill. Ò, cha d' fhuair mi e, tha mi air a bhith ro thrang le Monster Hunter a-rithist. Chan eil beatha agam às dìreach Monster Hunter. Well, oh, no. Joe fine. Chan eil mi fhèin really air faighinn a-steach gu geama Monster Hunter fhathast. 'S dòcha aon latha. Ach, 's nì nise, dìreach an t-uabhas gheamaichean a' tighinn a-mach an-còmhnaidh. Uf, uf, uf. Ah, sgioba, gabhail an sgioba. Sgioba! Okay. Tha mi le Dia a-nis. Requiescat in pace. Oh, oh. Ah, bhobh. Aye. Oh, bhobh. Uf, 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 uf. Okay, claidheamh agam a-nis, agus Heatwave. Càit a bheil iad? Uf, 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 uf. Chan eil fhios agam dè tha air an sin a chòrd rium. Oh, yes. Lugaidh Bèar a' cantainn, na dèan e, chuir mi mar 300 uairean anns a' fhear ùr, chan fhiach e. Okay, tha mi gad chreidsinn. Tha mi fhèin dìreach air tòrr is 100 uair a thìde a chur a-steach gu Assassin's Creed Valhalla. Agus dìreach air stad an sin, really. Oir tha DLC ùr a' tighinn a-mach, agus tha mi cinnteach gun till mi thuige nuair a thig sin a-mach. Ach, tha mi car... Oh, uf, fhuair mi e. Chan eil mi ro thoilichte gu bheil an DLC, nach eil e, tha mi a' smaointinn anns an DLC gum bi thu a' cluiche mar Odin a-rithist. Agus cha robh sin really a' còrdadh rium ann an AC Valhalla. Oh. Bha e a' còrdadh rium. An robh? Yeah, chan eil fhios. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' ciallachadh gun robh mar a h-uile rud mar adhbhar gu math repetitive. Bha, tha sin fìor, tha sin fìor. Yeah, so. Yeah, chan eil fhios, tha mi a' smaointinn dhomh fhèin leis an stuth ann an Asgard. Tha sinn air an t-uabhas fhaicinn de dh'Asgard ann an diofar rudan o chionn greis, is ged tha sinn air na filmichean Marvel agus God of War agus rudan mar sin, agus dhomh fhèin cha robh e cho inntinneach ris na rudan sin. Chan eil fhios, yeah, briseadh-dùil a bh' ann dhòmhsa rud beag. Is mar sin, bhithinn fhèin nas toilichte nan robh barrachd anns an, nan robh iad a' dèanamh barrachd anns an saoghal fìor, mar gum biodh. An do chluich thu fhèin an DLC air an Eilean Sgitheanach, a Sheumais? Cha chluich, I mean, chuir mi mar 70 uairean anns an geama sin. Is e sin gu leòr. Tha mi a' smaoineachadh. Yeah. I mean, tha an DLC agam ach chan eil mi really airson a chluich. Cool. Mholainn an DLC Wrath of the Druids. Tha mi a' smaointinn gun còrdadh e riutsa agus thu fhèin dèidheil air Julie Fowlis còir. Logie Bear. Ciamar a bha DLC an Eilean Sgitheanach, an do chuir thu crìoch air? Chuir mi crìoch air, 's e dìreach, tha an rud air fad air, Skipper! Skipper! An rud air fad air YouTube. Chan e DLC fada a th' ann idir, tha e dìreach mu 2 uair a thìde. Agus ma tha thu a-riamh airson Assassin's Creed Odyssey a chluich, tha spoilers ann airson Odyssey. So, thoir an aire. Ai, ai, ai. Yeah, 's e briseadh-dùil a bh' ann dhòmhsa an DLC air an Eilean Sgitheanach. Bha e follaiseach nach robh iad air an aon chùram a chur ris, mar gum biodh, cha robh iad cùramach leis. Bha e làn, is ged daoine, bha a h-uile neach ris am bruidhneadh tu ann an, air an Eilean Sgitheanach, bha blas-chainnt Sasannach orra. So bha e dìreach mar, an robh e buileach cho doirbh sin, fiù 's faigh na daoine le blasan-cainnt nirmheach, is agad, a th' agad sa chòrr den gheama. Yeah, briseadh-dùil a bh' ann dhòmhsa. Ach, is thuirt siud gun robh an sky an limit. Ha ha ha, Hamish. We have eyes everywhere. Biggest laugh of the night. Oh, wolf. Oh, wolf. Tha mi fhèin. Tha mise airson 's gun dèan iad DLC airson Assassin's Creed Valhalla stèidhichte ann an Arcaibh agus Sealtainn. Tha mise a' smaointinn gum biodh sin air leth math. Ach chan eil Ubisoft a' toirt dhomh airgead, so Nàire orra. Sin e. Tha Logie Bear ag ràdh, dè tha nas miosa, blasan Sasannach no blasan Albannach dona? Well, deagh phuing a tha sin, Logie Bear. Is fìor thoil leam, chan eil fhios a bheil sibh fhèin air The Dragon Prince a choimhead air Netflix. Agus is fìor thoil leam e, ach tha character ann le fìor dhroch blas-chainnt Albannach, agus gach trip tha e ga mhilleadh dhomh. Eilidh Albannach i fhèin, an Tha, agus tha sin ga dhèanamh fiù 's nas annasaiche. Sin a' tachairt anns an t-uabhas rudan mar, you know, bho Japan. Mar Xenoblade. Anns gach geama, tha na blasan-cainnt bho, mar Sasainn is an Cuimrigh. Sure. Is, you know, is tha sin gu math neònach ann an geama mar sin, mar JRPG. Sure. You know, ach ann an Xenoblade 2, tha aon de na caractaran, Morag, Is it, tha blas cainnt Albannach oirre. Is tha e ceart gu leòr, ach tha e mar beagan dodgy. Sure. Ach tha an cleasaiche bho Alba. Sure, aye. Bho Ghlaschu, sin. Tha sin a' tachairt cuideachd ann am Mass Effect Andromeda, tha tè air an long-fhànais, air an spaceship agad, an e Kerry no Kelly a th' ainm, agus tha blas-chainnt Ghlaschu oirre, agus 's e deagh bhlas-chainnt a th' ann. Ach tha, air cuid de na faclan, tha e follaiseach gu bheil cuideigin air cantainn rithe, "You need to enunciate more." Oir tha pàirtean ann, oir tha, a' mhòr-chuid dheth, 's e dìreach am blas-chainnt Ghlaschu aice, ach aig pàirtean tha e dìreach mar, "Right, and then I went," but chan ann mar sin, tha e mar, "Right, but then I," tha e dìreach, tha rudeigin car neònach mu dheidhinn, ach 's ann à Glaschu a tha i, tha mi a' smaointinn. So tha sin neònach. Tha Logie Bear a' cantainn, bha mo phàrantan a' coimhead air The Masked Singer agus bha duine air a bheil an ainm Bagpipes agus am blas, ò, bhobh, b' e hate crime a bh' ann. Well, coltas sin air, coltas sin air. Ach, mus, chan eil mi fiù 's a' dol a dh'fheuchainn air segue bho hate crime. Yeah, oh, gu math nàdarrach a bha sin. Ach stadaidh sinn an sin airson a-nochd, mo thaing dhuibh airson a bhith a' coimhead agus a bhith sa chat, agus mo thaing dhutsa, a Sheumais, airson a bhith a' cluiche còmhla rium. Till àm sam bith agus cluichidh sinn rudeigin eile. Right, nì mi sin. Agus, aye, chì mi sibh a dh'aithghearr, a chàirdean, tha mi an dòchas gu bheil sibh slàn agus sàbhailte anns na làithean àraid a tha seo, agus cumaibh oirbh a' cluiche. Bliadhna ùr mhath. Cheers an-dràsta. Gu math.